إلا الله، إلا الله، إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха мелхийта Даьла веза вай яьча Ӏамала, Ӏибадатах вай даьча чехкача зикрах. Дала воашта бенна хинна мел йола, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда цу Даьла элчанна, Мухьаммад пайхамара. Вай устаза хьажийна болар вай. Даьла элчан дезалашта, асхьабашта болар вай. Вай устаз Даьла а, Нанна а царна тӀа а хинна болар вай. Даьла меттара шайхашта, устазашта, овлияшта болар вай. Даьла элчан устаза каролах дунен чура эхарта бисбиша аманата болар вай. Аманата тӀера сагӀа шоашта мел бола хьакъ долаш, акхар сагӀи, дуӀи сатувш тӀера бола эхарта ухалуш. Даьшта, наношта, вежарашта, йижарашта болар вай. Царна тӀера сагӀа вай мел бола хьакъ долаш, эхарта боагӀаш вай мискача даьшта, наношта, вежарашта, йижарашта болар вай. Везан Даьла, мел цига цар кхоачаш белахь, балеи Ӏазапеи хьакъ яле, Дала балеи Ӏазапеи хьаюталва. Балеи Ӏазапеи еце дарж йола мулках никъ Дала совйоаккхалва. Дала ший къахетам цо вай пайхамара умматах болба. Вай Дала пайхамара умматах долда.